an seo a h-uile bliadhna, bhiodh sinn a' dèanamh deiseil airson Ceòlas. Ach am-bliadhna, cha bhi sin a' tachairt idir. Bidh ionndrainn mhòr againn nach eil Ceòlas a' tachairt. Seachdain làn ceòl, is spòrs, is òrain, pìobanachd is dannsa. 'S ann sa chidsin aig Ceòlas a bhios mise ag obair ann an Sgoil Dhalabraig, agus tha deagh sgioba còmhla, 's tha iad air a bhith còmhla rium o chionn iomadach bliadhna a-nis. Agus tha iad fhèin làn spòrs is fealla-dhà. Mun àm sin an latha, aig Ceòlas, bhiodh 150 air biadh, ach an-diugh, chan eil mi ach a' dèanamh biadh do dhithis a-staigh. Tha e ceart cho math againn fhìn cèilidh beag a bhith againn a-staigh a-nochd, gun nach eil Ceòlas idir againn am-bliadhna. 'S e Uibhist nam beanntan, nan gleanntan 's nan rubh, tìr ann as bòidhche 's gach ceàrn air an t-saoghal. 'S ann a dh'fhairich ar òg mi, 's ann a fhuair mi mo chùrs', 's mus beò mi air thalamh gun ruig mi an-uas.